aspiration. Nous n'avons de repos, hélas, sur nul rivage. Combien d'efforts sont vains, combien sont méprisés. L'hymne des grands espoirs nous a pourtant grisés, mais grisés trop souvent comme un mordant breuvage. L'homme voudrait, Dieu bon, sortir de l'esclavage et prendre son essor loin de ses fers brisés. Les airs sont reconquis et les vents maîtrisés. Ne mettent-ils pas déjà tes foudres en servage? Je ne blasphème point, j'adore ton décret, mais je suis curieux de savoir le secret de nos vices si bas, de nos vertus si hautes. L'homme connaît-il bien ta sainte volonté? Verra-t-il ton visage? Ou le poids de ses fautes l'emportera-t-il donc? Seigneur, sur ta bonté. Ô pape, moi, je sais un vaisseau qui vogue, audacieux, toute voile au vent, sur la mer vaporeuse. Je sais un phare aussi sur la côte pierreuse, et, dans le ciel obscur, un rayon gracieux. Le front des matelots se penche, soucieux, quand le vaisseau gémit que l'onde se creuse. Mais, passant en vainqueur dans la nuit ténébreuse, le vieux pilote chante et regarde les cieux. Le phare qui reluit sur la haute falaise, c'est la croix, le rayon, lèvre de feu qui baise et fait étinceler les vagues, c'est la foi. Le navire puissant que bat l'ouragan sombre, qui franchit les écueils, fatigue, mène sombre. C'est l'église du Christ. Le pilote, c'est toi. La lampe du sanctuaire, dans le temple pompeux ou la chapelle nue, elle brûle à l'aurore, à la nuit, quand tout s'anime et chante lorsque meurt tout bruit. Bénir les soins pieux qui l'ont entretenu, comme une étoile d'or qui percerait la nuit, dans l'encens de l'autel doucement elle luit, comme un souvenir pur. Quand une amitié fuit, elle illumine l'âme où la nuit est venue. Elle donne à l'arceau de nouvelles ampleurs. Elle sourit tout juste. Elle compte les pleurs que les pécheurs vaincus répandent goutte à goutte. Souvent sa lueur, dans la paix, j'ai prié. Serait-elle un rayon de l'hostie, oublié, avec l'écho des chants? Sous l'adorable voûte. La cloche sonne en ton vieux beffroi à la prière prescrite. À l'aube comme au soir, mon front est incliné. Sonne joyeusement, voici qu'un homme est né, et le baptême saint le marque de son rite. Sonne l'hymne d'amour en ta haute guérite, par un chemin de fleurs où tente on butiné. S'avance vers l'église un couple fortuné. Sonne pour tous les nids que le clocher abrite. Sonne pour éveiller les échos endormis
de nos bois odorants et de nos cœurs soumis, sonne l'alléluia des tâches achevées. Tous ceux qui nous sont chers s'en vont comme les flots, et vers le ciel en vain nos mains se sont levées. Sonnent les longs adieux, sonnent les longs sanglots. Le sanctus à la maison. Par la fenêtre ouverte, on voit la floraison. C'est l'heure de la messe. Au loin, un clocher brille. Tout le monde est parti. Seule, une jeune fille vaque aux soins du ménage en la pauvre maison. Une croix noire pend à la blanche cloison. Dans son corsage neuf, la fillette est gentille. L'eau bout, la vapeur monte. Un chat luisant se grille, au poil d'où s'échappe un reflet de tison. Mais voici que l'air teinte dans le ciel rose. Sanctus, sanctus, sanctus. Le pieux enfant pose le chou vert sur un banc, ou cloue le gobelet. Sanctus, sanctus. Avant que la cloche se taise, elle tombe à genoux et, les bras sur sa chaise, elle incline la tête et dit son chapelet. L'église du Saint-Sacrement. Garde, mon vieux Québec, ainsi qu'une relique, ces murs qui frémissaient à l'appel des clairons. Garde comme un soleil où nous nous éclairons, parmi les fiers clochers, ta vieille basilique. Baigne dans le ciel pur ton sommet catholique. Voici qu'il va s'orner du plus beau des fleurons. Nous qui sommes heureux, nous surtout qui pleurons, apportons notre pierre au parvis angélique. Comme un astre nouveau, Saint-Temple, tu surgis. Déjà bien des regards que les deuils ont rougis se sont tournés vers toi, majestueux symbole. Sous le dôme où s'attarde un rayon du couchant, le tout sauveur du monde, au spectacle touchant, mendie un peu d'amour, comme un pauvre. Une abole. In tenebris. C'est sur d'âpres chemins qu'il faut se hasarder. Si quelqu'un te montrait la route qu'on doit suivre, jeune homme dont l'espoir retentit comme un cuivre, ne te détourne pas et sache regarder. De mille appels trompeur Dieu saura te garder. Ne vide pas d'un trait la coupe qui t'enivre. Que l'on ait du plaisir ou du regret à vivre, le terme n'est pas loin. Nul ne peut s'attarder. À mesure qu'on monte au sommet de la vie, l'horizon bleu recule, et la route suivie semble bien ténébreuse à plus d'un voyageur. Bien fou la révolté, mais souvent l'homme ignore comment, Dieu Tout-Puissant, tu veux que l'on t'honore. Et devant tes décrets il penche un front songeur. Le bonheur.
laisse un leurre divin vainement affiché. L'ouvrier le demande à sa hache, à sa lime. Le poète le cherche en un rêve sublime. Le jeune homme éperdu ne l'a pas déniché. Il n'est point dans le sol âprement défriché. Le vieillard croit le voir au passé qui s'abîme. Le riche le paierait de son dernier centime. L'esprit fort dit que Dieu, s'il existe, a triché. Ce qu'un jour nous apporte, un autre nous l'enlève. La coupe du plaisir que notre main soulève mêle une amerlée à son rayon de miel. Il n'est donc ici-bas nulle paix souveraine. Vous avez vu, pourtant, plus d'une âme sereine accepter la souffrance en souriant au ciel. Les anges gardiens, vous croyez à votre ange, il marche à votre droite, vous couvre de son aile en votre dénuement, et son amour sacré vous parle ingénument, quand un plaisir mauvais devant vos yeux miroite. Et moi, j'en connais deux dont la tendresse à droite, comme l'ange du ciel, nous guide sûrement. On monte sans malheur, sous leur regard aimant. La sente de la vie, hélas, souvent étroite. L'un de ces anges bons vient, joyeux, se pencher sur les berceaux d'or l'innocence éphémère, et d'un baiser sécher les larmes. C'est la mère. Et l'autre qui viendra doucement s'épancher dans une âme virile et noblement jalouse, pour la faire revivre à jamais, c'est l'épouse. Deus Sabaoth, on t'appelle. Dieu bon, mais aussi Dieu vengeur. Quand il parle de toi, l'homme te répétisse. S'il vante ta clémence, il arme ta justice et te prête parfois le bras d'un égorgeur. Ne sent-il pas son front se couvrir de rougeur quand il peint tes arrêts comme empreints de malice? Ne te point posséder, n'est-ce pas un supplice? Et quel feu brûle donc comme un remords rongeur? N'es-tu pas le seul bien? Qu'importe donc le reste? Tu puniras le mal, ta parole l'atteste. Et ni un enfer se serait blasphémé. Mais j'attends sans effroi le tourment de sa flamme, car le ciel est partout où peut s'envoler l'âme. Et l'enfer, nulle part, lorsque l'on veut aimer. Le mendiant. J'ai, d'un cœur simple, enfant, mendié les années, pour voir courir les eaux et fleurir les buissons. Jeune homme, j'ai souvent, sous d'étranges frissons, mendié des amours, hélas, vite fanées. J'ai mendié la gloire, et, sous mes mains tannées, la plume a de 20 mots, la lyre a de 20 sons. J'ai mendié les biens, et toutes mes moissons ont été par l'envie ou la haine vannée. J'ai mendié la joie, et c'était bien humain. La fidèle amitié qui console en chemin. Le denier qu'au travail un maître juste accorde. Et si j'ai demandé quelques funestes dons, dans la foule des biens que ma bouche recorde, Dieu clément, je mendie aujourd'hui le pardon.
frères. Là-bas, sur le coteau, j'ai revu le calvaire, où nous allions prier les dimanches d'été. Il flottait un parfum de douce piété au-dessus de nos fronts, dans la tiède atmosphère. La prière en commun avait un ton sévère. Le Christ penchait la tête dans son anxiété. Les oiseaux répondaient par des cris de gaieté. Moi, j'oubliais la veine devant la primevère. Mais les vieux sont partis, les jeunes sont vieux. Je les connaissais tous. Je ne connais personne. Ils ne tressaillent plus alors que leur voix sonne. Et toujours, le dimanche, à la clarté des cieux, la vieillesse d'Hollande et la jeunesse fière, au pied du même Christ, font la même prière.